La femme, Monsieur Decaine, après avoir vu son tableau de charité. Aux femmes, éclairs vivants dont l'éclat me renverse, au vase de splendeur qu'un jour de Dieu transperce. Pourquoi nos yeux ravis fondent-ils sous les tiens? Pourquoi mon âme en vain sous sa main comprimée s'élancent-elles à toi comme une aigle enflammée dont le feu des bûchers a brisé les liens? Déjà l'hiver blanchit les sommets de ma vie, sur la route au tombeau que mes pieds ont suivi. Et derrière moi bien des nuits et des jours, un regard de 15 ans, s'il les daignait descendre, dans mon cœur consumé ne remuerait que cendre, cendre de passion qui palpite toujours. Je devrais détourner mon cœur de leur visage, me ranger en baissant les yeux sur leur passage, et regarder de loin ces fronts éblouissants, comme le voit monter de leur urne fermée les vagues de parfums et de saintes fumées dont les enfants de cœur vont respirer l'encens. Je devrais contempler avec indifférence ces vierges du printemps rayonnante espérance, comme l'on voit passer sans regret et sans pleurs, au bord d'un fleuve assis, ces vagues fugitives, dont le courant rapide emporte d'autres rives, des flots, des amantes effeuillées des fleurs. Cependant, plus la vie au soleil s'évapore, aux filles de l'Éden, et plus on vous adore. L'odeur de vos soupirs nous parfume les vents, et même quand l'hiver de vos grâces nous sèvre, non, ce n'est pas de l'air qu'aspire votre lèvre. L'air que vous respirez, c'est l'âme des vivants. Car l'homme éclos du jour d'un baiser de ta bouche, cet homme dont ton cœur fut la première couche, se souvient jamais de son nid réchauffant, du souffle de sa vie puis à l'étincelle, des étreintes d'amour au creux de ton aisselle, et du baiser fermant sa paupière d'enfant. Mais si tout regard d'homme à ton visage aspire, ce n'est pas seulement parce que ton sourire embaume sur tes dents l'air qu'il fait palpiter, que, sous le noir rideau des paupières baissées, on voit l'ombre des cils recueillir des pensées où notre âme s'envole et voudrait habiter. Ce n'est pas seulement parce que de sa tête, la lumière glissant, sans qu'un angle l'arrête, sur l'ondulation de tes membres polis, t'enveloppe d'en haut dans ses rayons de soie, comme une robe d'air et de jour qui te noie dans l'éther lumineux d'un vêtement sans pli. Ce n'est pas seulement parce que tu déplies voluptueusement ces bras dont tu nous lis, chaîne qui d'un seul cœur réunit les deux parts, que ton cou de ramier sur l'aile se renverse et que s'enfle à ton sein cette coupe qui verse le nectar à la bouche et l'ivresse au regard. Mais c'est que le Seigneur, ô belle créature, fit de toi le foyer des feux de la nature, que par toi tout amour a son pressentiment, que toute volupté, dont le vrai nom est femme, traverse ton beau corps ou passe par ton âme, comme toute clarté tombe du firmament. Cette chaleur du ciel, dans ton sein surabonde, a de rayonnements pour embraser le monde, selon que son foyer fait ondoyer son feu. Lorsque sur un seul cœur ton âme le condense, l'homme est roi, c'est l'amour, il devient providence, quand il s'épand sur tous et rejaillit vers Dieu. Alors on voit l'enfant renversé sur ta hanche, effeuiller le bouton que ta mamelle penche, comme un agneau qui joue avec le flot qu'il boit. Adolescent, qu'un geste tes genoux rappelle, suivre de la pensée au livre qui l'épelle, la sagesse enfantine écrite sous ton doigt. L'orphelin se cachait dans les plis de ta robe, indigent savourer le regard qu'il dérobe, le vieillard à tes pieds s'asseoir à ton soleil, le mourant, dans son lit retourné sans secousse, sur ce bras de la femme où la mort même est douce, s'endormir dans ce sein qu'il pressait au réveil. Amour et charité, même nom dont on nomme la pitié du Très-Haut, l'extase de l'homme. Oui, tu les as compris, peintre aux langues de feu, la beauté sous ta main, par un double mystère, unit ces deux amours du ciel et de la terre. Gardons l'un pour l'homme et brûlons l'autre à Dieu.